pung phaniyam thenglei leina mathantana honabada tai Jessica na yawbibasu tawde yawdrabasu leina kaisu khalude magi loisin phamthokpa loisili chabagi kolik tukha loisinba oiradi nganna su loigadabani adubu chak thomliba jakhumdu phibam ama taramdrabani aduk motna nahangai chak thombra khalle leina wai su taidabagi floor du su loiramle motpada chakhum sengbaga wai taibagada pung thengjinkhibani mathanta chakhumdu da leiringai mapadu saisu ama pairaga changlai Beina Ch thoibe baba nangbu loidribarne pung dhinglamlani loisilone hayengdi amuk ngantana nangbu duty chatgadaba natro loire baba khongkhur hamdoklaga loire baba potharu kaidobugi amuk tholaklino icha mathanta ngasai dagi tawriba mayamse hanna yengde nanaw nupidi tumgrabo tumlamlani pothajarasunnu da baba kaidobugino makhoi mama masana ichabu yumsida kaurise ha kaigini haige baba masangam de bagi lakpane kaisu tawdi nomini leiraga amuk chatladabane ipagi anawa sidi haraibane wagane lape yumdagi chatpado ada dum layo baba kaisu tawde kanna nawa nate leina mamit udraba mapaduda munna yengje ngasai mama na haikibadu ningsinglaktuna amuk hanna manakumdu tarakle aina haisida yadadine napa mami tangbado aina kaitokiyem leina mami tu faphat gublaga mapagi mapapumda paiduna samlai baba changasise tumlaro lao aisu loirabane baba hana phamungda changase hoi hoi mapabu phajana tumhallaga kankhal phajana thadabiramle aduga leina maningda thoglaktuna makhong makhul hamtoi akoibadu ichik siklei numidang athengbada taba tinkangi makhol natana thangnaba yumda leiba migi makhol fawba tadre kaisu khalude leina makhong makut tu hamle adubu asikpaduda leina gi tungda kanagumba ama chatkibagi sahum masada kangphau phawrai leina khangduna amai sat leithoktuna yenglai kanasu leiramde karino usik amubi ama mamangda samlaga khangpai amuk paikre hauna su khonglami leina khanglaga maning hanbada makhwangdu su yeisile khongphom chahaudaduna tusinbaduda leina kaisu khalamdabadu khajik kijaw phawrakle athengbaduda akoibadu haifet amuk yenglubada laptakna hana ukraba yaisnagi saktam ama mangonda sangtrak yengduna leplambadu mayek sengna amambaduda urure leina khanglaw lawi ima jesi kanna lauribadu uirum Jessica tai adubu yaholaga tasinadaba amuk saduna tumkre isuksukna bilasini ditade tumthaba hawbada ngairiba mapadu taraduna phingna saisuduna maraga masabu kauduna maninglomda thoklai Beina baba kaidore adu kana lauridi leina akibadu losinkre khongphom sahaudabgi tusinbane baba kaisu tawdi loisilo baba ngairage leina mana hauji ukhiba saktamdo leiribra haina amuksu yengi leiramdre handakti magi mina uba pamuda uribra haina amuksu khali wakhal nate mahagna uribado taseng basaktamni masado akibana thak niklabani adupu sornena tana hondoklaga tawribadu loisilaba matung leina changlakle mapaga imungda thongchena lonsilamlaga Jessica na tumliba phamungduda karakle masu kankhal du phajana yepsinduna hiptharakle mamitudi usilo yadre leina na khali kanano makse maha hakatna munna ningsinglubada pumnamak khanglakle yaisna adungaigi yaisna duni matamdudadi yaisna na yetlabasu tainaba ngamkhide yubrasna lechiklengidamak lepkhibana mahudu khaktani lechiklengi masada sirasanu matagum kapsinkhiba kalak mityengna lechiklenbu matamduda yeknaba misak amagum khankiba wakaldu ngasisu homdri lechiklengi anawbum mapo
Lainagi punsisida karigi kihaliba mahak mioibara mahak thawaira Laina confirm khangdre kaigino mahak na aibu asukta thiriba mahak ka aiga sauna khiba laikhide mahak ase thawaira natraga karino aina uribase kaino ngasaidagi thabak loisilubaga hojik ukriba akibagi wakalga Laina risigi message ko laklamgani haiba kaurure ningsinglakpada phone thirei charge tawrambadu ningsinglakduna amuk hawgalaga phone du lawri magi nakanda hipliba Jessica da haifet yenglaga Laina mamai onthokduna chepna hiplaga phone du lok hangi notification amata leiramdabaduda Laina ahanbada isum suklap tawi WhatsApp ta changlaga yenglubada message fanayam leirami Risigi adubu sintawramle adum khangi Jessica na message pathokpani haiba machigi nungsinabada asuk yamna yengsilibasi kanagumba ama oirabadi soidana phubirani wa thokladabani adubu Lainadi asiyona Jessica na yengsila fawba achiba khonsinaduna manaw nupida chaitri Laina amuk hanna pai Risigi message tu sauro jangkrido kaigino dada da hana faw yenglamdana loyumbana kai hairaino chak nangna thongbro be message yengbidre nangi lasinje sum uhalaga leiragi haira therapy gamta oijadre hojikti be ola lebam to ujagedana isuk sukpa emoji duda Laina do wakal warambaga swai mangkre Risigi message tuna loina kawhan khraga momon nok lurei leiri message tu loidre mayum chatkibadagi ai kawbigre be loidribo nangbo kaidorage call supaide nangna su message halakradi dada pakhatlebe wamtadi hairo sintawraga reply viraktaba be dada dalakna gano lapna leiraga adumai tawgano ngasaidagi message mayam du fawba hanna yengbirudre thabak mayam duna yengba sangludabani miss call su faniyam leirami receive pakhatlamlani haiba Laina khanglei akon bagi message tudi Jessica na sintawrubagini Laina na hairakliba mayam do paba loiraga tharakle message Rishida dada ngaiduna leibani ngasaidagi magi bemgi message miotbe hojikta nangi se sarokna tawrira Laina no I somda ai hojikta thabak loida ngairi saurakano asuk thengla fokai dawriba nangde chakhumda singtoklubani aduga khongkut hamtoklagane hojikta changlai ise adudi message nanaupi cobra manbi duni yengtholiyoramdine Laina nokthorei magi nakanda tumlibi Jessica da amukso mamai leithotuna yenglai chumra chume aidi yengdi khangabane sintawraga reply lakte aigi nungsibi masadunadi yengba oyram loisi khangabane Lina momda makoktuda saina set kanthalasirabe Laina momonokna hali message tu phagi duda masu yausili langano aina tatumi aina haisi daram gorane khangdi wadi bonamba warame phakreda dadagi message parubade angangse sunga nganglakani thajada wa mayam nganglaga ai sorting handore angangda ahan nangna anjin anjin nungsiba tambiri natra aduga nungsidi haraga amuku phataba onbado ada ningsinglaga ai dada siyam phuninge Rishido no I somda loina yarage fuge so khut hanjararo furo rane hena dum jangsilak toine aidi lanjare hanjin lanjare mihutpa nungsibaine mi wahalaga nungsiba kawbra khanabaga hoy laaga themninge thembiyo haide ai nungsidrawa as khonjelamda tajage khonjel tahanba yaradi ngasainane nungsiba hangdringe aina dada do yam nungsiye yam uninge hairaklani ha kai haba Laina suno I tumasi dada ahing da harche mapan thon ge tawrisi bu kai gino tumasi tumningawa good night therapy di kada hayengwai lohongba numitagi haurage dada gi therapy do ba nang dada hogolaga lawninge ko sum lamhenbi oirei si kai gino lamhenbagi nupidi lamhenbi
You win. Yes. Tumose. Hayeng ne duty chalamdai da lake. Ngairamuko. Good night. Ani du ob janakre Leina Jessica da amuksu hana yenglamlaga mamit tapna uisinkhre. Uri bani khangli bani ngasaidagi Leina ga Risiga sanariba wari mayamdu ahingda mami sami oina chatpasu ngami taibang migum leibasu ngami yaisna karigino nahakna Leina gi thawai tabu mitariba mahaki thawai tabu senariba. Ayuk angan bani Leina fo duty chatri matamdo yamna ngali imungdana Jessica ga mamaga du keri ayuk nganta duda karigi keri banu haiba Leina khangde hangluragasu phajana amata khumlaktabana Leina hangludre imungdagi masu tholakbani mapasana na thongalda ahal khara changlakba ure Leina di kana no masak khangde madu ubaga amo imungda changlaktuna mamada hairare Ima kana no ahal nupi khara lahowe Bilasini machindo lipstick sangna hairei Mangol ka balagli bani yaurak laboy de Asi hairaga sasat loishili tawramba mayamdu hanu thangduda keri ni haidana tawridu awuba amanadi puning basu phawba yai Mamagi paukhumduda Leina inganga e Madi kaisu khangba nate Kaino ima kanagino Nang tamo loyum bani dana Ngangdana laigano nang sumila ni se chagalo na bato na naung piga Mayek sing na suhairamde pawado karino kanano taklamde kanhabuno manggol karaktuna mamaw oijagi haibalak libado Aruba wa amata na si haiduna nampuda mayumda purakibani wadu kakinatana risina renta toina changi labna leiraga risiga chatminai haibagi wafamduna asawba amasu oiraga Leina bu namdana mayumda purakbani kuidri ngarang kaktani yumda lakibado nongan bagi ayuktuda loyumba hogi ahal singlaknare madu ubada Leina di ngagle hanana lakani khangba Bilasini amadi Jessica di kaisu ahongba leite maithongda Leina di wahamtana thallai mamit udraba mapado ngasidi yam afaba saduna ingna tapna wahai Bilasini na Manggol da famlaga wari watai tauri ahal singdu Leina Jessica gi manakta prap changlak hanglai Jessie kaigino ahan kailak lisibo Jessica thawa sada sadik da khumai Iche babla na sukhanjiluno aigini laklisi tamuloyum baga aigal hongbagi atai gi wana lapna thamkhraga hairuklibo wadu Leina di ingangaglei luhongba haibasi sakthong bisana banate Asigumba aruba wafam amabu Leina da karimata khangandabasi karigino haina Leina wahang yamna hangjare mathanta wafam du haidi haiduna onsinduna saurubusu yabanate loyum baga luhongdore haibadugidi Leina yamna waisangle manga sai kai yamna pakhatlubani thaina dagi loyum bana mangonda haikiba mayamduna wakal henjina khalubani Leina confirm su thoi manaw nupi wadu tabadagi Leina sor kitang di hontoi Jessica na iche da hana su haikre haina bagi matam su phangdaba ngarang iche bu khudak da lawba lakli dusu ngasi tamo loyom bagi ahal sing lakani haibagi ni iche leram da badagi imada adum saukre aduna ne pungkaw kawre Leina na yari to se ado makhoi gi se kitang di thumale nangangang su oiri Jessica saurap na haire athuba se pambagi ni ay angang oibo oidaba kaisu kaidi lohong batu sim pami Leina khangning na karige iche da ina tamkiba pauduna maram oiraga darishin haibu yamna saukre yumsi da faula laga serame ay kairam moi khanba hoi saufum su thoi iche ay sunupi ni lekai mangda yamna tongami su dare ay gisu ay khangna jam mi sakama lei haibase khanghan bane iche da ay ningdi yele haina khalamba suye madu kokna bane aina tamolo yumbaga lohong batu jinaba tawriba masida ichebu aina usitaba kemta leide iche dagi hana lohong base sinkre haina nanaw du sobi gano iche now iche du ba amta khanba leide kaisu kaide ahal singna silise iche su yage aduga dadagi wafamda hodoklano yamna fazade ay hamu hana wafamda taningre iche su darisiga pasne khangnaro tamolo yum base iche na haina di haiba aisu khangi
Ichena yadabadudha tamulo yomasu ikairabane adunane wahemada haidrido haujukti amuhana suyelaklaroi leina noi pumnamak samjilaga tapna hairei yarisilo mayam laklise chananaba semlusi machin manau anidu chakhumda changduna chanaba silangkhre wahi amana waraurambe pumba amata leitrabago minungsi utpa ngambi leinani manauda sauningba leiramlabasu kaukthokpa ngami pumnamak losilaga nungsiba wahi amana mari chechinaba hotnajabani lagliba ahal singdu Jessica mamo oizaragi haiba wafam sigini ahal masel yanare amasu chindadi mapasana jawbudu yare adubu matham oidadi sauningni lagliba singdugadi harau wari saki makoi singdu hankibaga sana jawbu haurakle chaiba kusira sidi phajana tawreni mama nangse mit udri haina nang ai lebi haiba kaurene karino makoi baba wa amata harau tana sikai dobake chaibaga ngambaga asukuina leminana kose nongmata phajana haibidrabane imai chasi nangna karino makoi baba na hainglise hoi saunaba chainaba tawradi mitang baisu sorakpa dabani ne mitang le haiduna aduma lon su thoktaba na su ta daba amugum leiro haibro kari dana sawise sauningai marambu leibro mangolda mamaga mapaga kon kana ngangarakpaduda leina senthorei sana jawba sawu fatri maram haibo ngasi ahal sing lakliba sigi maramda nang aingoda wahai machet ama phau hairamro dang lakani hayo phau nang aingoda taktine hari aduki oire hai bhai de bakari de katarike ngasi lakne ori sanare loire simangai kaino kari ta katodike bilasine nang se gyan phanam ta khibra khan bane nang se mama mani haibada nang madik sa wale aina ngasi phauba kari phata bata khrage aina to bata bakta makhoi baba na sukyama saubi sibo ichani lohongna bahai na balakrisi nangi yopuna sasinati wadu adu yoroppadudadi sana chawba asawbudu fathaba ngamhaude mamit udrabasu ngangakliba khonjel adugi maikaiduda pairiba chaiduna bilasini buthiduna kantharakle mapa chumi chaidu mapambomta pale safu kana leinadu khut yoroppaduda chensinduna khami mapabu baba kaino tawrisibo tawgunu se khamlabasu yade chaiduna lamduna kale mamit udabaga lamduna kanaba hotnabada Lainagi maraibakta soidana pankre bilasini lainada pankibaduda machin paithoi changsinduna khambagi wakhal leite machanupida pankibadu khangladuna sana jawba pakhatna machabu thirai icha thoibe laina maraibaktu paisili makhutna ibema baba soire kadaidano soklido laina tapna hairei yarani baba kashi tawdi kaigino sumaini hekta kanarise lekai mayam amangdi kaidabra nushina amukta dilaisiba masagi wahaidu tabada mapadu wangang lakhidre bilasinina mami chudaba mana chaiga thadana hingbagi sukana draba mana nongan budagi nimitawa hokwa isau langdogi isagi lombi wahai bilak bada kai sauni maram leke hek bukli banangi I yauri banasa sidine minungsi amata leti aduga yinjaningdi he ngangliba khon mayam duna leina kapkanu haina phajinba ngamdrai makada git famthaduna hi kaplei hey nang musu kapkanu tanindi aduga ne nanga koinari banu padu ne unaba sakpe yaroi naksu aina yade herisini ngarang na wa ama ngasi na wa ama are palaitaba mama gi wani lauriba saklonsina karino nungsibagira nungsidabagira sana jawba machagi manakta famthaduna makokta nanthabirai tapna ipagi bema ipalale kapkano baba kai gino baba nai was musibise higida imusida toide kattabase ei pam tre baba ikoi pulinungsina harauna muktang dilaisiba kari tawraga harau leiba pangdaino amaga harau nungai leinaba ei kari tawgadabanu khangdre natraga eina yumsida leibagira hayo baba jathoibe kari ro nang hairi dafo nang leibage baba su leibane adugum baba amukana haigano baba matung torara asigum bataba
amuk hana sauraroi ichana yanindaba pahamdaba thaba baba tauraroye luhongbagi wafamse mapam oina aibu khangandabadugi ipana saubane adugi sumhathakta mache nangamaso ichau chauna leiri tauningbata taubase yade haibadu khanghanninglubani ipana yare baba ei kaisu khandi naugi luhongbagi keke tausinbise saunarga leiraga kamaini yumsida thokdok thoktoino sana jawba mana saugatlubagi lalabra haina khali wafamdo amaromda thamkraga hanglai nangbu kasu daudrabo kadaidano soklido mitchu udraba ina taurise yamda lale ichada soknaba saururbaga chap manakre baba ekisu taudi khajik tang thengkibane yare aduda sum khanjilaga leirano changasila manungda leirano hoi haiduna mapabu samlaga pusilaklei imungda ngasaidagi taunariba ngangnariba mayamdu Jessica di tasingadana imungda leisinba ngami mache soki haibadi masu khanglibani adubu wa ama phau haiduna hanglakte phone dumaga adum lei luxury room amadani makoi nupa ahum mari punsinduna wari nungairi acha athak mayamna mangda paiduna thamli loyum bhaisini tawgeda ngama sak haire hero yengboda lumlum lawa loyum ba rasina matum mana haibada yadaba nupise laina khaptu boiramnine loyum bana sel thagaw moidi khara mikta halaga ai hoi gya pam lawna ba taw takre yadaba kaya yahanna basin batawane apa manama aduga lawna ma lawni hairi loyum bano e afam budu wangna bani ne manaw nupi haina singorise mahi khara yosina kibagi reaction lakpa haurabani haire e amanamo yumda mavi mama su leiriduna kamdaw waita loyumba makutuna machinda thamlaga as maduyada tumile hanchida kanamta khangan mayade haujikne abeyumda leite baba khaktani wafam je khangliba kai leikraba imaga chandigarda akoi changi manak chaki thani lerakani makoini yumda leitingai thabak se loisin gadoribane sabas ningthau nei taude chamagi bapu oige khale nei taude loyumba machinmal chingnap noklaga makhau pong hairi nupi ama khakda sen thadabasi leme ani yomda thadage sel pairi haina asigumba tukacharaba chawkhataba wakhal ngaktani loyumba na khaliba mahak nupi thire haibasi Jessica ki mama macha amadi laina na khangde kuina loina raklabani loyumbaga adubu pakhang ni haina adumak leibani thigatluba su taude nongmata nupi thire haibasi losilaga loyumbana atopa nupi kaya koiri laina da Jessica da khaknatana atopa da su oidaba wahi kayana amadi selgi lang thaktuna magi sanafam oiribani khangzadaba kayadi loyumbagi lang da thuduna Thawai amadi masa mangbasu yaudaba nate mamanaba amana mu hairi adudi yarim kai thujinaba tawrodana lohongbase tawrade ngasi mahonglasu loyumbana loina sengani awatpa leite loyumbada adubo kaina thujinbadu dipa hamdadana tawbani ai wadi ta awe tholok digai sa lohongbadu loikradi nangi gota loina leradi nang na ingam da ngamla daw waridu makhoi gidi nungaiba makhalamani amana amo pangang dangang nai tanjadu da loyumbagi nupidu call tawsilai loyumba mamanaba mayam duda langanu haine ingit pirai itongya tubilaya asi hairaga makhonga semlaga paikhatlei hello abe tamukai delege yumdari kaino Kol ka suto taro kide kaino yam nungai raba duda na tonta laiba duda hai taring de sumai dai nang lak ko ngai ba do war mani tha ni unaroi khan budana
Bit book take pussy your phone. Is aduga no muda call taro ni hai dikhang dine. Ai di ai gasi kau graba khalure. Athokpa ka koi khraba kaina jazat khale. Yarese. Ai do imana bukhara puli. Hore na mu toro kebe. Yu mu thaksila ba. Thakde. Thamose be. Thame koi. Loyom badu call fat kak thali. Nusi badi kanan hele ida. Hayeng lai minera khanglani. Madudi hauji faugi di aven hele. Adubu nusi baga pa magadi khenai dena. Yare PM ga hijilo. Ngasi di atombiga wadi full sanai. Mayum chaloge. Hera ita adu makti khajade. Mayum da disang rado. Are yamada sei jada. Chatki haragana normal da chalo. Fibam duga ngasi di chalo rano. Loyum ba da kharang kaidau ngam doino. Mapwa mitang gom leiduna kaidau ngam dori. Yare hai da yilo. Wari si maga taralano. Nui ne khangdo kayam su leini. Nisadugi mayaina amuk su sangkat naraklibani. Maduda henjina wa ngangluragana khut yawnaragadoribani. Kari karamba wakhalondagi loyumbaga Jessicaga haina singaribano haibasidi kana amatana khangba nate. Yumda mangol karakpadusu loyumbagi hek apokmi mama yawrakhide. Mama dafa wafam asi khanghandribani. Wakhal phattaba manaba loyumbagi mapa Syam Kumar na yabagi machana tawningbata tawbani. Mamit udre haina lainagi mapabusu usitte khanglaroi uraroi haidunani. Mangol karakpadu mama yawroktrasu adumak waloi sinariba madubumnama una bilasini diyai mama mana yabagini tawriba mayamdo.